see on üks ebaturvaline http ühendust kasutav WordPress , nagu me näeme näiteks juhul , kui proovida sisse logida , siis kuvab uus Chrome , et see ei ole turvaline . selle HTTPS-i peale viimiseks lähen minusonesse , vastava serveri juures valin halda ja veebiserveri alt leian sellise valiku nagu Let's Encrypt . kui tellida sellele serverile sertifikaat , siis see väljatsatakse automaatselt , paigaldatakse automaatselt ja ühtlasi lubatakse vastaval serveril või alamdomeenil ka HTTPS-i tugi . nüüd , minnes siia alamdomeenide alla , peaksin ma nägema Wordpressi juures kenasti HTTPS-i tuge . selle serveris aktiviseerumiseks võib minna umbes kümme minutit umbes viis minutit on möödunud ja proovin siseneda nüüd http-s aadressiga juba veebi . toimib ja nüüd tuleks siis teha mõned ümberseadistused , selleks login WordPressi sisse ja lähen kõigepealt säted üldine . siin on endiselt kirjas http aadress , lisan mõlemale , essi ja salvestan muudatused . seejärel on turvaliselt aadressilt vaja veel kord uuesti sisse logida . mul võib olla ka jäänud http urle ka olemasolevasse sisusse . selleks kasutan ühte pluginat , milleks on Velvet Blues Update Urls ja lülitan selle sisse . nüüd tekib töövahendite alla update urls ja mul on võimalik siia teha selline asendus , kõige mugavam seda kopeerida siit ülevalt , ehk äh, asendan kõik http-d http-s-ga . ja teen seda kõikides kohtades , välja arvatud siis äh, idd lahtris . ja uuendame . nüüd on näha , et on tehtud vastavad äh, uuendused äh, , samuti kõik äh, pildi manused ja nii edasi , on välja vahendatud ja nüüd on võimalik tulla pluginate alla , Velvet Blues välja lülitada ja põhimõtteliselt kustutada , sest rohkem me seda ei vaja . teatavatel puhkudel võib aga olla veel üks probleem , see on nimelt see , kui teemad on tehtud kehvasti . ja mul on olemas välimuse all üks selline teema , mille nimeks on http://fenty16 , ja kui ma selle sisse lülitan ning lähen veebi , siis vaatame , kas me näeme probleemi . tõepoolest , Secure on millegipärast ära kadunud . Põhjuseid on siin mitu , nimelt kõigepealt on siin üks taustapilt , mis tuleb üle , üle http , jah , samuti on kasutusel lehekülje peal üks skript ja fond , mis tulevad endiselt kehvalt kujundatud teema tõttu valest kohast . kuidas ma need üles leian ? tehes hiirega parem kliki , valides Chrome'is Inspect , kuvatakse mulle äh, inspektorit . ja siin on selline valik nagu Network . kui ma tipin äh, filtrisse sellise sõna nagu äh, mixed content , ta täidab selle juba ise ära , me kirjutame siia all taha ja laeme lehe uuesti . siis nüüd kuvatakse mulle nimekirja kõikidest nendest äh, äh, ressurssidest , mida see leht kasutab ja mis ei tule üle HTTPS-i . ehk siis , vaadates siit pealt , on näha , et on Google'i fond , üks äh, taustapilt ja üks äh, JavaScript . Nende korda tegemiseks oleks kõige õigem lahendus võtta ette teema ning käia need vead konkreetselt ära parandada . alustuseks stiilifaili , võtame selle tekstieditoris lahti ja näha , et siin on äh, taustapilt , kus on kasutusel http . meil on kaks võimalust , kas me lisame siia s-i lõppu või kustutame protokolli hoopiski eest ära . mina teen harilikult niimoodi . salvestame faili ja vaatame edasi . Teine koht , kus sageli leiab äh, http-ga lisatud skripte stiile , on funktsioonifail siin on näha , et on lisatud üks vimeost võetav JavaScript ja jällegi lahendus on sama , paneme siia HTTPS-i või kustutame protokolli eest hoopiski ära . ja viimane võimalus on siis äh, toodud siin näiteks äh, päisefail , kus on keegi lisanud äh, otseviite Google'i Roboto fondi stiilidele , aga kahjuks seda vanal moel http-ga . jällegi , lahendus sama , S taha või siis äh, kõik S-t ära . salvestame . ja nüüd , kui me läheme tagasi lehe peale , laadides lehe uuesti , hoides seejuures all äh, shift-klahvi , et tühjendataks puhver äh, , saame korrektselt secure lehe . viimase liigutusena võiks suunata kogu liikluse http-si peale . selleks minu soovitust veel kord haldada , veebiserver , kas siis tema seaded või meie puhul alamdomeenide alt leiame üles Wordpressi ja ütleme , et suunab kogu liiklus HTTPS-i peale . nüüd kaob siit ära võimalus seadistada HTTP-d ja HTTPS-i eraldi .